Tutto sull'umulata l'u del film Siamo i tuoi maranghi sull'umulare Tutti i tuoi l'amuri noi facciamo Mamma la rondinella, mamma la rondinella Gira volta e se ne va Mamma la rondinella, mamma la rondinella Mamma la rondinella, gira volta e se ne va Non ci vai a sapere, tu? Eh no! No! Ma non sapere, la mia casa E lui è il tuo codulare, mu vieni nella mia zona Se hai questa roba che fa parte della leggera e se ne va Eh no, adesso non siete prendi Ma non ci sono, ci sono musica popolare Mamma la rondinella, mamma la rondinella Mamma la rondinella, gira volta e se ne va Ma non c'è un palo di scuola No, no, questa è la cultura arrivata La cultura arrivata Adesso è città Ma non città, è città, è cultura Ma non c'è la musica, la musica del regno Senti la musica del regno No, il regno non è, è musica del regno Ma non c'è il regno Non c'è poco da fare Che mhd sono pezzi come sempre No, sono pezzi Senti la nevola Sono pezzi di La nevola Cie Nearby 150-120 anni fa No, poi c'è più circus Quanto si fa Sono pezzi Ricchissimo Fai così Come erano continue Che vice Ma che la Ma che non si fa Di successo Si crea ma siamo venuti a questa ragazza che conosciamo i ciovani e ci stava la fedelica che è un padre, giovanissima, che è arrivata in forno ragazza di palla, che è stato un padre e gli sono andato a me mi ha invitato che è andato a me, adesso non lo hanno fatto dove l ho fatto? dove l'ho fatto? dove l'ho fatto? come gioco Grazie a tutti.